Аҟәатәи актәи афымца-еихшарҭа мҩаԥгатәқәа зегьы анблы анаҩс, иаарласны аҿыцқәа рықәыргылара рылшеит афымца-нхамҩа аусзуҩцәа. Убри иабзоураны ақалақь ауааԥсыра рыхәҭак лашарада иаанрымыжьит ареспубликаҿы ахьҭа аныҟаз, аха иахьагьы имаҷым иажәыз амыругақәа. Иахьынӡазалшо аинвестициатә программа ҳәаақәа ирҭагӡаны урҭ рыԥсахра иаҿуп. Иқәдыргылоит афымца-лашара аркыга, арцәага амыруга ҿыцқәа. Арҭ иҿыцуп, арҭ ажәытәқәа рҿы амаслоуп иҭоу, инаҿоуку, инаҿуку, шьҭа иажәхьеит. Урҭ иажәижьҭеи, ишԥарҳәо, русура аамҭа иахыԥижьҭеи акыр шықәса ҵуеит. Ари инвестпрограммала уажәы аҿыцқәа иқәҳаргыло агаз ауп иҭоу, или газ ҳәа иоуп, убри ауп иҭоу, Германиантәи иаагоуп. Иаҳа хәыҷык амчха рӷәӷәоуп егьырҭ ажәытәқәа раасҭа. Нас ари ҳаԥхьаҟа аподстанциа иҵегьы амч иамоу иацаҳҵозар, арҭ ирычҳаратәы иҟоуп, уи азоуп изырыԥсахуа. Аҟәатәи актәи афымца-еихшарҭаҿы амыруга анықәдыргыло аамҭала алашара дырцәар акәхоит. Ус иҟарҵеит иахьагьы. Ари ҳалагеит, амчыбжь ицаз, ари акран аус зуа, алашара ԥырхагамхарц, аток имысырц азыҳәан ҵыхтәыс ҳақәшәеит. Уажәы иахьа ашьапқәа, абри авыключатель ашьапқәа аҭыргылара ҳаҿуп. Убри азын иаҿаҳхит абри алашара. Уажәазы Аҟәатәи афымца-еихшарҭаҿы ирыԥсаххьеит алашара аркыга арцәагақәа бжьба. Арҭ амшқәа ирылагӡаны даҽа ҩба рыԥсахран иҟоуп. Ари аус хацыркын иҳаҩсыз ашықәс анҵәамҭазы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.